Tere, mina olen Kristin Tatar, tiim 64 mängija ja täna ma näitan, mis kettad mul kotis on. Alustame kohe putteritest peale. Neid on mul siin mitu. Puttimiseks kasutan ma meediumpure. Väga sirge lennujoonega, hea madala rimmiga sobib mulle kätte väga hästi ja sobib täpselt minu viske jaoks. Et mulle meeldib otse korvi peale puttida ja pure hoiab oma joont, et tal ei ole sellist mingit tugevat feidi, vaid ta ongi täiesti sirge. Seega ideaalne putter minu jaoks. Viskamiseks kasutan ma Classic Blend Marshallit. Seda ma viskan siis ainult tagakäega. Väga hea sellisteks tagakäe lähenemisteks, kus on vähe feidi vaja. Seega sihuke hea sirge joonega ketas. Järgmisena sellise uue lisandusena minu kotti on Classic Deputy. Seda ma kasutan siis metsaradadel, kui on vaja tagakäega paremale visata, kus ei ole vaja väga palju jõudu rakendada, lendab üsnagi sirgelt. Ütleme selline utility ketas, et mõningatel juhtudel asendamatu, et väga hea täiendus kotti. Viimasena mul on kotis 2 meediumharpi. Need on mu põhilised siis lähenemiskettad. Kasutan ma neid nii eestkäega kui tagakäega, aga kuna ma olen peamiselt selline eestkäe läheneja, siis nad on täiesti asendamatud, et kui mul harpi kotis ei oleks, siis ma ilmselt ei oskakski mängida. Nendega saab igasugu jooni visata, annukaid, haisereid, fleksiga sirget joont, seega väga hea ketas, et kui seda kotis ei ole, siis kindlasti tuleb see sinna panna. Liigume edasi keskmaaketaste juurde. Alustame siis kõige lahjemast ehk siis alastabiilsemast kettast kotis. Selleks on Claymore, Goldline Claymore. Vägagi sirge lennujoonega, saab visata ka paremale sellega, et ka jälle hästi selline asendamatu ketas just metsaradadel, kus on vaja tabada koridore, visata haiser flippi. Väga hea ketas. Järgmisena on mul kotis kompass. Kui on väheke tuuline või mul on vaja natukene rohkem siis feidi, siis ma tavaliselt kasutan kompassi. Ta on ka üsnagi siis sirge sarnaselt Claymore'ile, aga ta ei keera minu viskega mitte mingil juhul paremale, et ta alati kas siis hoiab oma joont või siis lõpus feidib natukene vasakule, et vastavalt siis oludele kasutan seda. Järgmisena mul on kotis 2 verdikti. Üks on natuke ülestabiilsem, suhteliselt uus. Teine on juba vana sisse mängitud, natukene sirgem verdikt. Neid ma siis viskan peamiselt eestkätt, aga vajadusel viskan ka tagakätt, kui mul on vaja rohkem siis vasakule keerata, aga natukene peaks ka ketas lendama, et siis verdikt on väga hea valik, et seda verdikti ma võin ka väga tuulistes oludes visata ja ta hoiab oma joont kenasti. Kõige ülestabiilsem keskmaaketas minu kotis on siis Justice. Ta ei leia väga sagedasti kasutust, aga siis, kui mul on teda vaja, siis ta on asendamatu. Et väga hea sellisteks skipiga lähenemisteks või vägagi, kui on väga palju feidi vaja kuskile, siis Justice on go-to ketas minu jaoks, et kindlasti hea relv.
Liigume edasi fairway ketaste juurde. Mul väga palju neid kotis ei ole. Alustan Saint Prodest, mis ilmselt paljud juba teavad, et üks minu lemmikketastest. See valge siin on mul kotis olnud juba vist sellest ajast saati, kui ma Trilogiga mängima hakkasin. Äärmiselt sisse mängitud ja seda ma kasutan siis sellisteks juhtudeks, kui mul on vaja tagakäe viske puhul keerata paremale. Ma saan ta Hyzerist välja visata ja ta ilusti läheb sirgeks ja hakkab aeglaselt paremale keerama, et ka jälle, kui ma selle ära kaotaksid, siis oleks ilmselt väga-väga kahju. Järgmisena natuke vähem sisse mängitud Saint Pro. See on mul siis selline, mis lihtsalt hoiab oma joont, läheb vägagi sirgeks, jääbki sirgeks, minimaalne fade, et metsas, kui mul on vaja väga palju distantsi ja samal ajal ka täpsust, et siis ma kindlasti valin just selle ketta. Ja kolmandana kõige uuem siis Saint Pro, mis on nendest siis kõige ülestabiilsem, võin väiksesse vastutuulde ka visata. Samuti viskan teda siis, kui mul on natukene rohkem feidi vaja ja tunne on täpselt sama nagu teiste Saint Prodega, et sellepärast mulle seda ühte tüüpi ketast meeldibki visata, et lihtsalt nende nii-öelda stabiilsuse astmed on erinevad. Mul on veel 2 fairway ketast kotis, üks on siis vägagi siuke ülestabiilne minu jaoks, on Fortress. Kasutan seda tuulistes oludes või siis skipiga visete jaoks või kui mul on väga palju jälle feidi vaja kuskile. Täiesti siukene asendamatu täiendus minu kotti, et mul varem puudus selline väga ülestabiilne fairway ja see on sellel aastal juba väga palju kasutust leidnud, et kellel on vaja ülestabiilset fairway'd, siis kindlasti oskan seda soovitada. Kotis on mul ka üks Felon, see on siis Biofusion Felon, väga-väga sirge minu jaoks, ta on hästi sisse mängitud, viskan seda ainult eestkäega ja põhimõtteliselt sellisteks pikemateks lähenemisteks, et kannatab sellist väikest fleksi ka, aga üsnagi sirge joonega minu jaoks see ketas. Liigume edasi driverite juurde. Kotis on mul 2 Lucid Trespassi, üks jälle selline Trilogiga mängima hakkamise aegadest siis esimene ketas, et väga-väga sisse mängitud, jällegi nõrgema viske korral ta lendab lihtsalt otse, kui natuke tugevamini visata, siis ta läheb sirgeks, pöörab paremale, kasutan siis peamiselt ainult tagakäe viseteks, aga kui mul on vaja eestkäega väga-väga sirget viset või vasakule minna, siis samuti leiab kasutust. See siis natukene uuem Trespass, üsnagi sirge vastutuulde, teda ma ei viskaks, aga kui on väga sihuke tuulevaikne ja mul on vaja saada distantsi, siis kindlasti oleks see üks põhilistest valikutest. Järgmisena on mul kotis üks Ports Defenderid. Need 2 Lucid Defenderit on mul sisse mängitud juba. Kasutan neid peamiselt siis eestkäevisete jaoks. Mulle lihtsalt meeldib Lucid plastik eestkäega visetes rohkem kui Fusion või Biofusion. Ma võin neid visata väikese sellise fleksiga Hyzeris. Neil on fade on olemas, aga see ei ole nii tugev nagu siis uutel Defenderitel, et täpselt see sissemängituse aste on nii-öelda õige minu eestkäe jaoks. Järgmisena mul on kotis 2 uuemat Lucid Defenderit, mida võib visata siis väga tugevasse vastutuulde. Täiesti asendamatud just siin Norras, kus me oleme, peame ilmselt mängima väga tuulistes tingimustes, sellepärast et kotti on pandud
ükskord ilmselt saavad nad nendeks põhiketasteks siis. Nii, viimasena on mul kotis siis BioFusion Defenderid ja üks Fusion Defender. Need plastikud meeldivad mulle siis tagakäevisete jaoks. Üks neist on samuti siis täiesti sisse mängitud üsnagi sarnase lennujoonega, nagu mul siis tresspassid olid. Viskan teda mitte tuulistes oludes, kui mul on vaja minna sirgelt ja natukene feidi, et sellega ma saan kindlasti väga head distantsi nii-öelda. Järgmised kaks on siis natukene uuemad, lendavad samuti väga hästi ja nendega saab ka kindlasti kaugele visatud, aga nende siis lõpufeid on nii-öelda suurem ja vaikselt mängin siis neid ka sisse. Nii, selline mu kotisisu ongi. Loodan, et teile meeldis.